Thank you. Thank you. Ya, sekali lagi mohon kerjasama Bapak Ibu pendamping dengan segera siap. Kalau nggak buka, baru bertanya gitu. Belajar dulu, coba dulu toh. Baru kita tahu, baru bertanya. Ya, ini bagus ya. Apa, apa?